Lxir fell-awen, lxir fell-akent. I kunwi, kunnemti i d-isellen i wahin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, akken nemsaɣ tannumi. Yal ttiɛad lawan-agi si 11 arma d 12 n wass, tadwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen. Yal ttiɛad yid-wen akked Ccix Ɛebderreḥman Burbia i d-ittilin srid ɣer-wen i lmendad, i wakken ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen i d-ittawḍen ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44. Neɛreḍ akkagi ad d-neṭṭef isawalen-nwen, wa ad d-nerr ɣef temsal i ken-iceɣben, ama di ddin, ama di ddunit. Aql-aɣ srid akked Ccix Ɛebderreḥman Burbia. Lxir a Ccix. Lxir, lɛafiya. Slam. Si leɛḍil ad d-neṭṭef isawalen, dɣa Nadir ar deqqal ad teṭṭfeḍ kra isawalen ɣer yilem 26 12 90 41, neɣ yilem 26 12 90 44. Nesɛa asiwel amenzu, Taninna. Taninna, lxir? Lxir? Lxir, allô? Mreḥba, lxir, allô? Taninna. Azul fell-awen. Mreḥba. Bɣiɣ, est-ce que je peux poser quatre questions? Yerbeḥ, ulac aɣilif. Donc, la première question, les dates n Remḍan. Donc, nnan-iyi-d belli win yerran les dates-ines, ma yuẓam ssunna, ayen akken yuẓam akk, ccɣel baṭel, Remḍan ssunna baṭel, parce que j'ai pas le temps de faire lweqt bac ad tent-rreɣ tura mi d-ccetwa i tent-ttarraɣ parce que je travaille. Nnan-iyi-d ayen i txedmeḍ akk ssunna-nni baṭel, nekkini ur d-ufiɣ ara, nekkini di Leqran, yenna-yi-d Rebbi err-itent di ccetwa neɣ deg uzɣal. Normalement, les dates, normalement, ad tent-nerr, l'essentiel ad tent-nerr avant Remḍan wayeḍ-nni. Donc, la deuxième question, Ccix Burbia, semsaɣ des informations, enfin, ṛṛuḥ akked nnefs. Melmi d-yettexlaq, ma d-ilal yiwen, anwa i d-yettexlaqen d amezwaru, ma nemmet daɣen, anwa i d-yettruḥun d amezwaru, j'aimerais bien des informations sur ṛṛuḥ akked nnefs. Donc, par rapport, la troisième question, c'est par rapport à ccuhur lmiladiya akked lhijriya. Daɣen aussi, j'aimerais bien des informations sur ça, parce que j'aimerais bien de savoir ccuhur-agi lmiladiya akked lhijriya, c'est par rapport à quoi i d-créé, et aussi la liaison ccuhur lmiladiya akked lhijriya, akked la lune, akked le soleil. Par rapport à la quatrième question, c'est l'émission, la télévision, c'est sur la tmeddurt, il y a quelque chose qui m'a déçu là. C'est la personne qui est normalement, c'est un professeur à l'université, sur l'islam sharia. Quand il racontait l'islam, d'un seul coup, il a dit que on est tous des procès, il est حاشاكم. Ça m'a déçu de dire ce mot-là par rapport à un musulman. Normalement, un musulman, c'est qui? C'est lui qui سامحني, win i d-yeqqaren des choses yelhan. En plus, c'est tout qui Muḥemmed, Nnabi, صلى الله عليه وسلم, il fait pas la différence entre les religions et les personnes. Ur ẓriɣ ara d acu d-tenna tcerɛit ɣef wannect-agi. Salam ɛlikum. Tanemmirt, ad d-tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu ɣef iseqsiyen-agi i ɣ-d-iwwḍen sɣur Taninna. Ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44, mazal-aɣ dima yid-wen ɣer iseqsiyen-nwen, tzemrem ad tseqsim Ccix Ɛebderreḥman Burbia. Nesɛa asiwel nniḍen, Dihya. Allô. Axir, mreḥba, anɛam. Ccix Burbia. Axir, lɛafiya, axir. Sɛiɣ kra isteqsiyen i ken-id-sɛiɣ. Anɛam, yerbeḥ. Anɛam, dayma. Sɛiɣ, bɣiɣ ad t-sɛiɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ est-ce que, yeɛni, win yettẓallan, win i, ma kan qqaren, win yeddan di l'islam, est-ce que c'est logique, mariage-ines ad yexdem la pièce montée? Est-ce que c'est logique, ma kan tessen akken iɛum-ines, win akken lkisan-nni, ma kan tessen akkenni? Asteqsi wis sin, est-ce que, yeɛni, normal yiwet s lḥiǧab tettẓalla, ad telles lmini zdat lewsan-is? Bɣiɣ ad m-d-iniɣ daɣen, wi, ccɣel, mac nǧer zeɛma lɛebd avant ad yebdu lmakla, est-ce que normal ad yebdu, ccɣel, ad iɣer lfatiḥa avant ad yebdu lmakla, neɣ ma yekfa lmakla, ad iḥmed Rebbi ɣef wayen i s-d-yefka, neɣ yezmer avant? Yerbeḥ. D ayen kan. Tanemmirt, Dihya. Ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Qqim di lehna. Dehbiya yid-neɣ. Lxir a Dehbiya. Allô. Dehbiya si Tegzirt, cukkeɣ asiwel-ines ur igerrez ara. Ma tezmer ad ɣ-d-tɛiwed ar deqqal ɣer yilem 26 12 90 41 neɣ ilem 26 12 90 44. Mazal-aɣ dima yid-wen, ad smektiɣ d tadwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Uzzu si 11 alamma d ttnaṣfa n wass, akked Ccix Ɛebderreḥman Burebya i lmendad i wakken ad d-yerr ɣef temsal i ken-iceɣben ama di ddin ama di ddunit. Dima yid-wen, ad nfaṛes ad neṭṭef daɣen isawalen nniḍen ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ǧamila. Ɛelxir fell-awen, ɛelxir a Ccix Burebya. Axir lɛafiya, mreḥba s yis-m. Ma ulac uɣilif, sɛiɣ kra n yisteqsiyen. Asteqsi-inu amezwaru, sɛiɣ mmi yesserfuy tikwal, ma yezɛef akkenni, deɛɛuɣ-as, des fois deɛɛuɣ-as ddeɛwat n ccer, après nedmeɣ. Steɣfireɣ gar-i d Rebbi. Acu ad d-tiniḍ deg wannect-a? Asteqsi wis sin, ma ulac uɣilif, bɣiɣ tceɣɣeb-iyi yiwet temsalt, ɣef wigi d-ixeddmen lkumirs di berra, swa d llebsa, swa d ayen yettmaččan. Xeddmen, sswami-agi xeddmen akka, ki bɣiɣ ad yi-d-tiniḍ d acu-t isem-is, ma steqsaɣ akka meḥsub akka s-iniɣ i lɛebd akka, swa ruḥ ad d-aɣeɣ lḥaǧa n llebsa s-iniɣ ɣlayet neɣ ad d-yini akka cwiṭ kan i nrebbeḥ. Des fois yella wi d-yesteqsayen, isem-is, yella wi d-yeqqaren, chaque yiwen ad ixeddem ssuma i d as-yehwan, win yebɣan ad yaɣ, Allahumma barik, ma ulac yeshel Rebbi fell-as. D acu ad d-yini wannect-agi, ayen yeɛnan ddin, d acu ad d-yini deg wannect-a? Yerbeḥ. Asteqsi wis tlata, argaz-inu yessenhar léger, yessenhar lourd, yesɛa lǧar-is, ixeddem kan léger, inehher léger, ur yessenhar ara le poids lourd. Tikwal yesɛa ines akamyun n dépannage, talmud lǧar-is, en même temps d ameddakel-is, isawal-as-d i wergaz-iw, yeqqar-as, meḥsub ad iruḥ ad idépanni ayen yegran, swa d akamyun neɣ ṭumubil. Ayen akken, bien sûr, s yedrimen, ma d-yerbeḥ, ma t-id-ixelleṣ winna, ur s-d-yettak, yettak-as-d drus i s-d-yettak. Meḥsub ayen yebɣu yawi-t-id, ad s-d-yefk 60000 neɣ ad s-d-yefk 100000, netta ad d-yawi kter. Bɣiɣ ad yi-d-tesfehmeḍ exactement d acu d-yenna ddin deg wannect-a. Yerbeḥ. Ma ulac, semmeḥ-iyi kan, ma ulac uɣilif, bɣiɣ numéro n tilifun-ines, ma yella ulac uɣilif. Berra usawaḍ, berra usawaḍ, Ǧamila. Qqim akked urfiq-nneɣ Nadir. Mazal-aɣ dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Nesɛa asiwel nniḍen, ɛelxir. Axir, si Nadia deg Ɛeẓẓugen. Merḥba Nadia, naɛam. Zemreɣ ad steqsiɣ ccix? Ulac uɣilif, aql-akem-id yid-s. Bɣiɣ kan ad steqsiɣ ccix, ɣur-i tamɣart-iw temmut, temmut seg wass-agi-nni, umbeɛd nebɣa s-nezwar asteqsi-ines. Qqaren-aɣ-d lɣaci, ḥala ma ad d-ipasi aseggas. Est-ce que ṣṣeḥ neɣ? Ma ulac uɣilif, ɛawed-d kan aseqsi. Nefhem-d belli tewweḍ leɛfu Rebbi temɣart-im aseggas-aya. Acu tebɣam ad txemmem? Tamɣart. Naɛam, acu tebɣam ad txemmem i uẓekka-agi n temɣart? Ur ẓriɣ ara, ur ssneɣ. Ma teẓriḍ, ur ẓriɣ ara. Ur d-nefhim ara aseqsi-inem akken ilaq a Nadia. Ur ssneɣ ara. Semḥ-aneɣ ihi, ar deqqal ma ulac uɣilif, d-ɛiwdeḍ. Dehbiya yid-neɣ, ɛelxir. Dehbiya. Allô? Am d-nesla Dehbiya, aql-ikem-id yid-neɣ srid. Dehbiya. Allô? Tzemreḍ ad d-tefkeḍ aseqsi-inem, aql-ikem-id yid-i, ur ẓriɣ ma tesleḍ-iyi-d. Anɛam. Allô? Am d-nesla akken ilaq, ma tebɣiḍ ad d-tefkeḍ aseqsi-inem. Ad nettraǧu kan ad d-tefkeḍ aseqsi. Mreḥba yes-m. Yella kra n wugur, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi imezwura, ma ulac, ad d-nuɣal ɣer yisawalen-nwen ar deqqal. Ad nezwir seg iseqsiyen n Tninna i d-isawlen, tenna-yak ɣef uɣram n waggur Remḍan, tin yesɛan akkagi yettwalasen deg waggur Remḍan. Ad nernu Wiza. Allô. Ɛelxir, merḥba Wiza. Wiza. Ur selleɣ ara bien. Maɛlic, nekkni am d-nsell, tzemreḍ ad d-tefkeḍ aseqsi-inem. Ma tsellem-iyi-d, sɛiɣ. Allô. Am d-nsell akken ilaq nekkni. Anɛam, anɛam, am nsell. Ar deqqal nessaram ad qaden lxiḍ n Aseqsi-inu, yella yiwen yebɣa-yi. Oui. Yebɣa yusa-d ar uxxam, meɛna imawlan-inu ugin. Ay qqaren ḥala wakud ur tessawiḍ ara. Axaṭer yesɛa yeɛni moyens akk. Mi aqcic-nni i d-iqqar, ma mačči d kemmini, ur zewǧeɣ ara, yak, irkelli ur umineɣ ara. Ça fait longtemps de ça. Ar tura, après, nekkini toujours ad ttwaliɣ, wwiɣ ddneb-nnes, neɣ amek s-qqaren, nekkini ssebba, lukan mačči d nekkini ad yili yezweǧ, lukan akka, wakka. Mi am nekkini tura, mazal-iyi werɛad zwiǧeɣ. Mi toujours, netta toujours yettqellib-d fell-i, toujours akka, mi imawlan-is qqaren, kker-d ad teqqimeḍ akka, wala tewwiḍ la personne-agi, axaṭer ur yesɛi ara les moyens, ur yesɛi ara akka. Ur ẓriɣ ara liḥsas-agi-inu, deɛɛuɣ i Rebbi subḥanahu, xeddmeɣ qiyam llayl, deɛɛuɣ irkelli bac, voilà, ad yefteḥ fell-as tiwwura n lxir, irkelli. Melmi tura acu ara xedmeɣ? Ncallah, yerbeḥ a weltma. Ad d-ifk Rebbi ayen yelhan. Sɛa Naṣer yid-neɣ, a lxir. Aql-i ttṛaǧuɣ. Anɛam a Naṣer, aql-ik-id srid yid-neɣ deg tedwilt. Alo. Anɛam, ad k-d-nsel. Axir. Sɛiɣ asteqsi, ma ulac aɣilif, axir fell-awen akk. Mṛeḥba. Ḥuzaɣ amcic s tkeṛṛust, lliɣ leḥḥuɣ, ur t-walaɣ ara di lviraj. Anɛam. Debḍa siwel akken ilaq, lameɛna nefhem aseqsi-inek, akka acḥal d abrid, acḥal d abrid i d-seqsayen akka iseqsiyen yecban tamsalt-agi. Nruḥ ihi ɣer tninna ɣef uɣram n waggur n Remḍan, liddat, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Aseqsi amezwaru, yeɛni, tanina, llan rebɛa iseqsiyen deg-s. Aseqsi amezwaru, tehder-d ɣef, yeɛni, aɣram n Remḍan, win, yeɛni, yesɛan ṭṭlaba. Wi yuẓam ara, yeɛni, ussan, yesɛa lɛudr, yesɛa ssebba ɣef ayɣer. Ama yella yehlek, ama d tameṭṭut i d-yusan ussan anda ilaq ad teḥbes, yeɛni, tuẓumin, ama taẓallit. Tenna-d mbeɛd, tella tettuẓum kra wussan n ssunna, ama ad d-nini nekni balak Ɛarafa, balak taɛacurt-agi iɛeddan, balak kra wussan n tnin lexmis, ma balak ussan icebḥen, meqqan ayyam lbiḍ, 13, 14, 15, yal aggur n, yeɛni, agguren-agi mu neqqar inselmen, lhijriya. Tenna-d, yeɛni, nnan-as belli ur yettqbal ara Rebbi subḥanahu, madam ur, yeɛni, tuẓameḍ ara ṭṭlaba. Wagi ulac annect-agi, yeɛni, ula ḥedd annect-agi. Yella kan de préférence. Acu ilaqen? N ṣṣeḥ, wagi, yeɛni, de préférence, yiwen ad yebdu s lwajeb-ines. U ma yili yettalas-as Rebbi subḥanahu, ilaq ad terreḍ ṭṭlaba d amezwaru. Yeɛni, wagi, de préférence, yeɛni, l'afḍal. Ay axir, yeɛni, ay axir ad tebduḍ s wannect-a. Walakin ma yella yiwen tura yebda ixdem ssunna, ur nezmir ad as-nini ur yettqbal ara Rebbi lferḍ-nni-inek. U ilaq ad nnebbeh, yeɛni ad nwelleh belli tella tamsalt, yeɛni ilaq ad yerr yiwen ddehn-is belli Remḍan ur d-yenna Rebbi melmi ad t-nerr. Ur d-yenna ara. Zemreɣ ad t-rreɣ deg waggur amezwaru n Cewwal, zemreɣ ad t-rreɣ di Muḥerram, zemreɣ ad t-rreɣ di litta, di ccetwa, yeɛni yiwen, melmi i t-yerra, Rebbi ad t-iqbel. Faci ur yezmir ad as-yini yiwen ibṭel acu i txedmeḍ n ssunna. Ur yelli ara akkagi. Rnu tamsalt nniḍen, acu d-rnan yimusnawen? Nnan-d ur ilaq ara ad k-id-yaf Remḍan ad d-ileḥḥun. Ah, wagi wi. Neqqar ala, xaṭer atan lferḍ yesɛa aggur. Kečč tesɛiḍ 11 igguren. Ur tettɣimiḍ ara 11 igguren ur teɣrimeḍ ara, mbeɛd ad d-yas aseggas nniḍen i ukatar. Ula ma yella yusa-d, yezmer ad k-yini atan yusa-d, amek ara xedmeɣ? Ar imusnawen ad tɣermeḍ, ad tɣermeḍ, ad ternuḍ ad txedmeḍ lfidya. Ha-t-an acu yellan. Ad ternuḍ lfidya, yeɛni amzun testehzaḍ cwiya, ilaq ad t-id-tfedduḍ, donc yal ass ad tesseččeḍ yiwen umeɣbun. Wagi ma yella bla lɛudr, ulac lɛudr ɣef ayɣer, mačči d yiwen ihelken akkenni 11 igguren ur yezmir ara. Neɣ yesɛa aṭṭan, yeɛni aṭṭan-agi yettɣimi, c'est une maladie chronique, donc yettɣimi akkenni ur yezmir ara, armi asmi yeḥla. Wagi yesɛa lɛudr Rebbi subḥanahu ad t-yeɣrem kan. F annect-agi d ad as-nini i weltma-tneɣ, yeqbel Rebbi subḥanahu ayen yexdem yiwen, ncallah ad yili min lḥasana, ncallah, d nnafila. Tamsalt n ṛṛuḥ lakked nnefs, ma d-ilal akka wemdan, d acu i yezwaren, u daɣen i tehḍeṛ-d ɣef lmut daɣen. Nṣeḥ, tura ma nella nuɣal tamsalt n ṛṛuḥ, akked tamsalt n tnefsit. Nnefs. d ṛṛuḥ. Ad naf Ṛebbi subḥanahu, asmi d-ixleq Adem ɛalayhi ssalam, ixleq-it-id bla ṛṛuḥ. Ulac ṛṛuḥ. Akkagi i d-yusa di lḥadit, yessefhem-d Nnbi ucbiḥ layat-nni i d-yusan di Lqur'an Lkarim, belli Ṛebbi subḥanahu ixleq-it-id, ifka-yas ṣṣura, ifka-yas ṣṣura s wakal, aman, yuɣal d talaɣt, talaɣt i yuɣal, alammi yuɣal zeɛma ixeddem ṣṣut, akka, yewwi une forme, yesɛa une forme, mbeɛd Ṛebbi ixleq-d ṛṛuḥ, akka, ifka-yas ṛṛuḥ, ifka-yas ṛṛuḥ, tṣubb s yimi-s alammi tekcem irkelli di, yeɛni, di lǧetta-agi yellan s wakal, yuɣal, semman-as nnefs, tuɣal nafsun. Ṛebbi mbeɛd isemma-yas nafsun. Donc, imi s-isemma nnefs, asmi tella lǧetta, yerna-yas Ṛebbi ṛṛuḥ. Umi neqqar yuɣal d nnefs. Donc, Ṛebbi mi ihedder ɣef nnefs, ihedder ɣef ṛṛuḥ akked tfekka. Tafekka, yeɛni lǧetta-ines. D tagi i d tanefsit n lɛebd. Wagi, yeɛni, bixtiṣar, xaṭer c'est un sujet philosophique. Yeɛni, amek i qqar akkagi tura, mačči d lḥaǧa ad d-necreḥ s tedwilt n 5 dqiqat. Walakin ad d-nini kan acu ibanen akka, yezmer ad yefhem yal amdan, mačči arma yesɛa tamusni tameqqrant. Lḥaǧa yefsusen akka. I melmi ma tili lmut, Ṛebbi subḥanahu ihḍer-d fell-as belli d ṛṛuḥ ad d-ikkes, ṛṛuḥ-nni ikecmen tamezwarut ad d-ikkes. Wasma lɛebd ma yili deg uɛebbuḍ n yemma-s, akka, yili yeɛni llufan, ṛṛuḥ-agi tkeččem, amek i neẓra nekkni, mi ɛeddan kra yegguren, ad d-yas lmalak i wakken ad as-yefk ṛṛuḥ. Ma as-yefk ṛṛuḥ, ad yuɣal wagi ad ibuji, ad yuɣal ad yesɛu, yeɛni tudert. Tuɣal tudert, ɣef wannect-agi imusnawen qqaren-d ilaq ad teḥder tmeṭṭut i wakken ur t-id-tesseɣli ara, s lxuṣuṣ ma yelli yella deg-s ṛṛuḥ, 4 yegguren neɣ 4 yegguren. Wigad-agi, wagi, yeɛni, bɣiɣ ad m-iniɣ, ma yili, nehḍer-d ɣef lɛibad merra, lɛibad merra, mačči ɣef Sidna Adem ɛalayhi ssalam, axaṭer Ṛebbi yenna-d, Ṛebbi ixleq-d lɛebd min nafsin waḥida. Tumma ihḍer-d ɣef lxelq, yenna-d, tura fkiɣ-d abrid amek ay yili lɛebd yettwaxleq, min ddakari wal unta, yettuɣal min ttazawuǧ, ssunna kawniya, d ssunna, d lqanun i yerra Ṛebbi subḥanahu. Mbeɛd idan yettas-d ṛṛuḥ s lmalak ad t-yenfex, yanfaxu fihi ṛṛuḥ, yunfax fihi, wa yuktab, d'ailleurs, yusa-d lḥadit ṣaḥiḥ, belli yuktab rizquhu, wa yuktab hal huwa caqiyyun aw saɛid, wa acu ay yesɛu, acu, Ṛebbi akk ayen yuran fell-as, ad t-yekteb Ṛebbi, Ṛebbi axaṭer yeẓra ayen i d-ileḥḥun di lajal-ines. Ɣef wannect-agi, ma yemmet, d ṛṛuḥ i yetteffɣen si tfekka, si lǧetta n lɛebd. Ṛebbi, yeɛni, yettawi ṛṛuḥ-nni. Tanemmirt a ccix. Nesɛa asiwel nniḍen, nfaṛes-it, neṭṭef Wiza. Wiza, ma tesleḍ-aɣ-d, a lxir. Wiza. D-wweḍ ar usiwel akken ilaq, ad nkemmel dima di tiririt ɣef iseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen dima. Wiza, lxir? Bɣiɣ ad d-seqsiɣ kan, sɛiɣ cwiṭ n nnṣib iṣurdiyen zik, ttakeɣ fell-asen i Ɛacur. Tura ndisidi ad naɣ axxam. Est-ce que ad fkeɣ fell-asen i Ɛacur neɣ xaṭi? Ur ad, mi d-yewweḍ yiwen-agi ad fkeɣ fell-asen i Ɛacur. Tura ur ad issufeɣ iṣurdiyen-agi i wexxam, est-ce que ad fkeɣ fell-asen i Ɛacur neɣ xaṭi? Semḥ-iyi kan ad kem-id-seqsiɣ, txedmeḍ lkaɣeḍ akka neɣ mazal ur texdimeḍ ara lekwaɣeḍ ɣef uxxam-agi? Ur fhimeɣ, iqaḥ d yesxerxur. Maɛlic, ma tesleḍ s ttawil n ṛṛadyu, ad m-d-nessefhem. Maɛlic, qqim yid-neɣ, ad tesleḍ i tririt. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin akked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Ssarameɣ ad d-ɛeddin isawalen-nwen akken ilaq. Karima. Alo. Axir a Karima, mreḥba. Bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ ɣef Remḍan. Yerbeḥ. Ma yili tuẓameḍ, tesxerxuḍ, ad tesɛuḍ ussan n Remḍan, tesxerxuḍ. Toujours, sɛiɣ 6 ayyam sxerxeɣ, uẓameɣ 3 jours, bɣiɣ, après, akka, parce que sɛiɣ cwiya la lili. Après, bɣiɣ ad, après, ferqeɣ, uẓameɣ 3 ayyam, bɣiɣ ad rnuɣ 3 ayyam après. D normal neɣ pas normal? Iǧuz, iǧuz, wagi, iǧuz. La, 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 iǧuz, iǧuz. Wagi d aseqsi, mi am iqqar ccix, iɛedda akken ilaq Remḍan-inem, meqqar yerra-yam-d srid ɣef useqsi-inem a Karima. Ih, akka. Tesliḍ, ad iqbel Rebbi, ncallah. Ad nuɣal ɣer iseqsiyen, ar deqqal ad neddir ad neddem kra isawalen. Ad nruḥ ar waggur n, akken i k-tenna, lmiladiya akked lhijriya, ma tzemreḍ akka, deg uḥric wis tlata useqsi n tninna. Tura neẓra belli, yeɛni aseggas amezwaru i yellan ar, yeɛni di ddunit uqbel, yeɛni lhijri-agi, yella lmiladi. Xaṭer lmiladi, asmi tililit n Sidna Ɛisa ɛalayhi ssalam. Afagi cudden d'abord ar tililit, afagi s-neqqar lmiladi, milad Ɛisa ɛalayhi ssalam. Yeɛni cudden ar wanect-agi. Ama lhijri, yeɛni d aseggas icudden ar asmi ihujer Nnbi ucbiḥ si Mekka ar Lmadina Lmunawwara, asmi ihujer. Walakin wagi min ḥayt aseggas, nhedder ɣef l'année, yeɛni igguren-agi, llan sin yeɛni n anwaɛ. Yiwen icudd ar uggur, neqqar lqamariya, fagi s-neqqar lqamariya, d aggur, d aggur, d aggur. Donc, aggur-agi, amek ileḥḥu, amek yeddawar ɣef iman-is, amek yeddawar ɣef lqaɛa, acḥal yettɣimi irkelli, imma 30, imma 29 wussan. Wigad-agi mu neqqar lachur lqamariya, llan 12 igguren, 12 igguren i yellan. Achur lqamariya. Yella amezwaru, amenzu, deg useggas Muḥerrem. Aseggas, yeɛni, ibeddu s Muḥerrem. Wagi i d aggur amezwaru i icudden ar useggas n lhijri. Ma yella d aseggas, yeɛni, n lmiladi, wagi atan, yeɛni, uqbel tililit n Nnbi ucbiḥ i yella, d aseggas meɛruf, yeɛni, yettwassen, lachur-agi ccemsiya. Icudd gar, ar yiṭij akked lqaɛa, bien sûr, lqaɛa akked yiṭij. Donc, icudd ɣef wanect-agi llan lfuṣul, fuṣul-agi, yeɛni, mu neqqar nekni ccetwa, anebdu, akka, cudden ar yiṭij daɣen. Wagi, yeɛni, bixtiṣar, parce que c'est un sujet daɣen qui tarde, i wakken t-id-necreḥ mliḥ, mliḥ. Iseqsiyen-agi n weltma-tneɣ, tinin-a, d ayen, yeɛni, ilaqen ad ibedd yiwen fell-as mliḥ. Walakin akka, daymen ad nettak kan ayen i yezmer ad ifhem amdan. Nesɛa asiwel n Ɛmer yid-neɣ, a lxir. A lxir. Axir fell-awen. Mreḥba yes-k. Axir lɛafya. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ aseqsi-inek a gma, aql-ik-id la akked ccix. Anɛam, aql-ik-id akked ccix Burbiya, ma tebɣiḍ ad t-id-testeqsiḍ. Ad d-tesleḍ? Anɛam, nekk sɛiɣ yiwen usteqsi. Naɛam. Ad d-steqsiɣ, lɛebd, amdan akka, ma yesɛa ssiḥr neɣ lǧen, aɛudu billah. Après, iruḥ ar ccix, iruḥ akkagi, idawa s ruqya cerɛiya, tout. Ulac, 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 ça n'a rien donné, ça n'a rien donné. Amek i yezmer ad yexdem, acu i yezmer ad yexdem? Acu d-yenna ccerɛit i ccɣel-agi? Yerbeḥ. D wagi d aseqsi-inek a gma? Dagi, dagi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yerbeḥ. Qqim did-neɣ s ttawil n ṛṛadyu ad tesleḍ i tririt-inek. Linda. Allô, oui, axir, mreḥba yes-m a Linda. Tesɛiḍ aseqsi? Ccix, Remḍan, est-ce que maɛlic lǧemɛa weḥd-s, neɣ ilaq ssebt? Amek i d-tenniḍ? Lǧemɛa ssebt? Lǧemɛa ssebt, daɣen ur ggaɣ fell-i iḍelli, ruḥeɣ-d lmaṣḥa. Acu d lmeɛna-s? Ur fhimeɣ ara weltma, ma d-nerra ɣef useqsi-agi-inem. Yerbeḥ. Ssarameɣ ifhem-d Ccix Burbiya. Qqim-d yid-neɣ d wahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu, ad tesleḍ i tririt srid di tedwilt-nneɣ. Mazal-aɣ dima Ccix di tedwilt, nkemmel ɣef yiseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen. Ayt Wali. A lxir. Faṭima. Mreḥba yes-m a Faṭima. Anɛam. Allah yesselmek. Tadwilt n Ccix Burbiya? Aql-akem-id yid-s. Anɛam a weltma. Anɛam. Ɣef Remḍan n nnafsa. Ma tezmer ad teddu, neɣ ilaq ad tɣermit? Yerbeḥ, yerbeḥ a weltma. Ini-as ak teqqar sɛiɣ tamɣart-iw tesɛa-d nekk i tt-irefden, terẓegga, sɛiɣ yiwet teqcict ɛamayen, taqcict nniḍen tesɛa 4 cchur. Ini-as ak teqqar ma ilaq ad ɣermeɣ, neɣ ilaq ma zemreɣ ad tedduɣ. Yerbeḥ, yerbeḥ a weltma. Ad tesleḍ i tririt, nefhem-d aseqsi-inem akken ilaq. Tanemmirt. Ɛelǧiya. Allô. Anɛam. A lxir, mreḥba yes-m a Ɛelǧiya. Ad d-tefkeḍ aseqsi-inem i Ccix Burbiya. Axir fell-awen. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Buyzri. Burbiya i yellan yid-neɣ, nettsellim ɣef Ccix Buyzri. Amten, selleɣ-id mliḥ ya xal. Akken ilaq, ini-d kan aseqsi-inem, ulac uɣilif. Ha? Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix, bɣiɣ ad s-iniɣ belli asmi mecṭuḥa, sɛiɣ 13 n sna, neɛmer 14 n sna di leɛmer-iw. Teǧǧa-yi-d yemma ad lhiɣ d imekli. Nekkini teǧǧa-yi-d mmi-s-agi n yemma d abibi di dduḥ. Après, tenna-yi tettruḥ ɣer lexla, mi teǧǧa-yi-d akken lbibi-ines, nniɣ-as nekkini Nekk ma d-uɣaleɣ ad d-afeɣ imekli yewwa. Umbeɛd, yettruɣ uqrur-nni, yugi ad isusem. Wteɣ, wteɣ di dduḥ uqrur-nni, wteɣ. Tura ugiɣ ad ttuɣ tiyita-nni wteɣ akkenni, bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella wacu i ilaq ad xedmeɣ. Wagi d aseqsi amezwaru. Taẓallit daɣen i uẓameɣ ara zik, armi sɛiɣ 50 sna di leɛmer-iw. Ay uẓameɣ, tura est-ce que zemreɣ ad ɣermeɣ tigad mi ɛeddan normal, neɣ ayen mu zemreɣ ɣermeɣ, ɣermeɣ tiwiɛḍin dayen? Yerbeḥ, yerbeḥ. En plus, bɣiɣ ad yi-d-yefk numéro n téléphone, Ncallah. Ccix Buyzri, bɣiɣ ad ssiwleɣ après weḥd-i. Yerbeḥ, numéro n Ccix Burbia, ad t-id-tawiḍ, lak, rfiq-nneɣ Nadir Qim Berrusawa. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin, ad neɛreḍ ad d-nerr ɣef yiseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen, Ccix. Anda, anda. Wi yezza lxir. Anejman axir. Mreḥba. Ay, Ccix. Anɛam, aql-akem-id yid-s. Lliɣ sɛiɣ nnṣib iṣurdiyen. Allah ibarek. Zik-nni ttakeɣ fell-asen Yaɛcur. Akka. Mi tura décidin warraw-iw ad aɣen axxam. Est-ce que ad fkeɣ fell-asen tikkelt-agi neɣ xaṭi? Am iqqar ccix, ma testenyaḍ lekwaɣeḍ neɣ urɛad i uxxam-nni? Urɛad. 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 Yerbeḥ, ad tesleḍ i tiririt ihi. Iṣurdiyen urɛad i ten-nedfeɛ. Yerbeḥ. Ad tesleḍ, qqim-d yid-neɣ. Yaɛcur neɣ xaṭi? Nefhem-d aseqsi-inem, Nawiz, akken ilaq. Ad tesleḍ i tiririt, tettawin-aɣ-d. Di lehna. Fariza. Fariza, allô. Ɛla xir, oui. Mreḥba. Anɛam a Fariza. Allô, oui. Aql-akem-id srid di tedwilt n ddin, lakked Ccix Burbia. Oui, xir fell-awen. Mreḥba, anɛam. Ad d-testeqsiḍ Ccix Burbia. Bɣiɣ ad d-steqsiɣ Ccix ɣef nekkini zewǧeɣ waḥed ccehr ayagi-ni. Yerbeḥ. Kulci mebruk. Après, sɛeddaɣ lfatiḥa, nnan-iyi-d ccix-nni yeɣra ara i tmeɛmert, yeɣra. Igzem usiwel-inem, maɛlic, nessaram akkagi ad d-tɛiwdeḍ ar deqqal. Ma yella yefhem-d Ccix Burbia aseqsi, ad d-yerr fell-as, ulac deg-s. Ad nuɣal ar tririt, Ccix Burbia, ɣef iseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen. Mbeɛd aseqsi n Tninna, akka d-tenniḍ, ɣef tesfehmeḍ tiririt ɣef waggur-nni, miladiya, lhijriya wala lqamariya. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nruḥ ar useqsi i d-rnan wis sin. Winna tenna-d ɣef tedwilt, nekni ulac acu ad d-nini ɣef tedwilt, yeɛni, wagi ɣef lɛibad, kada. Nekni neẓra kan belli Rebbi ihder-d ɣef, yeɛni, ɣef lajnas-agi, ddyanat lmuxtalifa, yenna-d iḥtaramahum, yak akka. U kalimat ḥaca-agi di taɛrabt, mačči d, yeɛni, mačči d argam neɣ acu, ḥaca fi lluɣa lɛarabiya illa. جاء، wagi illa, ḥaca kada. هذا ما كان يعني. Walakin nekni Rebbi yenna-d أهل الكتاب، يا أهل الكتاب, yefka-yasen amkan-nsen, yefka-yasen azal-nsen, u yeqqar-asen, yeɛni, uɣalem-d ar ubrid anda teffɣem, amnem s Rebbi sebḥanu, kada, yeɛni, d ay yellan, xaṭer, Tzemreḍ ad d-tiniḍ, ur qqar ara, yeɛni, ur qqar ara yeɛni, iḍurren, ayen ur yelhan ara, xaṭer d imdanen n Rebbi sebḥanu, netta i ten-id-ixelqen, d netta i ten-iḥasben, d netta kada. Nekni anda yeɣleḍ yiwen, ad nehder ɣef acu yeɣleḍ, mačči ɣef imdanen. D'ailleurs, nenna-d belli k Rebbi sebḥanu yeẓra belli ɣelḍen, yeẓra belli nnan-d ayen ur laqen ara fell-as, aṭas n lumuṛ i d-nnan, ama d imasiḥiyen i d-yennan ayen ur laqen ara, ama d Lyahud i d-yennan, d Iwdayen, ama d Ijuif, mi Rebbi yenna-d ur laq ad d-tinim akka acu i d-teqqarem. Akka i sen-yeqqar s l'adab, yeɛni, toujours il y a l'adab. Yeqqar-asen ula d-yin akka atan yekfer s yessi. Tu vois, yeɛni, bla ma yettuca la personne-nni, xaṭer-nni d Rebbi i t-id-ixelqen, d Rebbi i s-d-ifkan ṛṛuḥ, Rebbi i s-d-ifkan ṣṣura, ṣṣifa, ma yebɣa ad t-yawi, ad t-yawi netta. Voilà. Nuɣal ar uḥric nniḍen, aseqsi n Dihya. Dihya, ɣef tẓallit. Tenna-d, yeɛni, f yiwen yettẓallan, mutadayyin, akka d-tenna, Tenna-k-d daɣen ɣef lḥiǧab, tin yettrusun lḥiǧab, bon, teqsed, fehmeɣ-d aseqsi-ines daɣen ɣef lfatiḥa ma tebdu lmakla, tenna-k ma tt-id-nini neɣ ala. Winna ɣef lḥiǧab, tenna-k tettẓalla irkelli deg uxxam, akka tettrusu llebsa, ur ẓriɣ ara ɣef teqcict-agi d-testeqsa. Tagi tefka-yaneɣ-d, Racida, sin iseqsiyen. Sin iseqsiyen. Tehder-d ɣef, tani ɣef lmakla, ma yebdu yiwen lmakla, ad teckeṛ Rebbi s lfatiḥa. S lfatiḥa. Surat lfatiḥa, ulac ayen i d-yennan akka. Yella ad d-tiniḍ bismillah. Wagi ad tsemmiḍ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yella yeqqar-as i yiwen, d aqcic amecṭuḥ, yeqqar-as: يا غلام، سم الله, ini-d bismillah ma tebduḍ, كل بيمينك, ečč yeɛni s uyeffus, كل مما يليك, ečč ayen yellan d tama-k, wagi min adab, ur ttruḥuḍ ara ma yella d aḍebsi icurken aṭas akkagi, kul win ad yečč d tama-s, wagi ukelli ça fait partie n ladab, d lḥaǧa yelhan, ḥaǧa yeɛni igerrzen, u ça fait partie ula d nekkni di les traditions-nneɣ akka, yiwen ad d-yini bismillah, ad yečč ayen yellan d tama-s, ad isi, yeɛni ur s-yeɣli ara lmakla, ad isi, ur yettlum ara, telha ur telha ara, ainsi de suite. Xaṭer wagi d, yeɛni, lḥaǧa n ddunit, ula qqar yiwen ad s-yefk azal kter n wacḥal i ilaqen. Ma yella aseqsi nniḍen, ur ẓriɣ ara ma acu bɣa d-yini yiwen yettẓalla, s lḥiǧab, tewwi-t-id d amedya ɣef, ẓriɣ anti tebɣa ad teqsed dagi, tenna-yak tettlusu llebsa akkagi ur neṣṣer ara deg uxxam. Wagi xaṭer tura nekkni neẓra, deg uxxam tameṭṭut tezmer ad ters, yeɛni, amek ur nefhim ara i lewsan-ines, je crois que normal kada, ma yiwen tura daymen, llebsa daymen tesɛa, amek i qqaren tura, une tenue correcte, amek i qqaren, ula wigad-agi ur uminen ara, toujours qqaren-ak ilaq ad tili une tenue correcte, ama di luzin, ama di lxedma, ama akka, yiwen, u Rebbi akka i yexdem, ama yella deg uxxam, tella une tenue ad terseḍ, ad tili ama d tama n baba-k, tama kada, ula di leɛraf-nneɣ, di les traditions, taqendurt n Leqbayel, meɛrufa deg uxxam, xaṭer teṣṣer, teṣṣer, tameṭṭut teṣṣer. Ma yella di berra, atan ssuṭra-agi tenhḍer-d bezzaf fell-as, Rebbi iweṣṣa-d fell-as, ssuṭra telha, d ayen yelhan, ad iṣṣer yiwen iman-is, u ad yesɛu ladab-ines, ad yesɛu laxlaq, d ayen nezmer ad d-nini ɣef temsalt-agi. Dima nkemmel deg iseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen ɣer ilem 26 12 90 41, ɣer ilem 26 12 90 44, cukkeɣ nruḥ ɣer Naṣer. Ǧamila. Neɣ Ǧamila. Ǧamila. Ǧamila tenna-yak deɛɛuɣ-as i mmi tikwal ma rfuɣ, terfa. Seg urfan. Tura yella nnehyi ɣef annect-agi, neẓra belli yella nnehyi, u yella lḥadit n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yenna-yak ddeɛwa ilaq ad tili ddeɛwa s lxir. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yasen ddeɛwa yedɛu yiwen mustajaba, ma yella ur yedɛa ara s cceṛ, Ṛebbi iḥemmel-itt, d ayen yelhan, nekkini ad s-d-stajbeɣ. Ma yella d lḥaǧa n dir, ur ilaq ara, xaṭer yezmer Ṛebbi sebḥanu ad ibtali yiwen s ddeɛwa yedɛu, i wakken ad s-yini ur ilaq ara ad tedɛuḍ ayen n diri. Tenna-d acu ilaq ad xedmeɣ neɣ kada, ad isteɣfer yiwen Ṛebbi sebḥanu. Ma yella yenna-d ayen n dir, ilaq ad isteɣfer Ṛebbi, ur ilaq ad yuɣal ad yedɛu s ddeɛwat-agi lkul n dir. Wagi, u Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yiwen ubrid, nnan-as est-ce que Ṛṛasul ideɛɛu? Nnan-as لم يكن الرسول صلى الله عليه وسلم لعانا, ur yettelɛan ara, xaṭer ddeɛwat-agi neɣ ddeɛwessu-agi kul yettili mara d llaɛn, mara d awal yelhan ara, mara d awal ixeṣren, mara wakad ixeṣer lɛebd, mara s lehlak, mara wagi ur ilaq ara, yeɛni d lǧahiliya i yellan deg umezruy-nneɣ kra, ur ilaq ara yiwen ad ixdem annect-agi. U Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lkuffar, yeɛni ḍurren-t, wigad ijehlen, yella qqaren ṣṣaḥaba, dɛu-yasen s cceṛ, yeqqar-asen ur sen-deɛɛuɣ ara s lxir. Yerna yeqqar-asen aɣlabiya n ddeɛwat-ines, yeqqar-as: اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون. Ula d netta ilaq ad as-tini akkagi, ad ihdu Ṛebbi mmi-m, ad ihdu Ṛebbi, akka as-tini, ad k-id-ihdu Ṛebbi, ncallah. Tagi d ddeɛwa yelhan, ddeɛwa yelhan tagi. Ma terfuḍ, ilaq ad d-tiniḍ awal yelhan. Donc, yiwen ilaq ad iwalef awal yelhan, ilaq d winna ad d-yasen ma yerfu. D amezwaru, wakken Ṛebbi sebḥanu, ma yella yestajeb-d, atan t-id-yerr ar ubrid. Ncallah Ṛebbi ad yesteɣfer yiwen, Ṛebbi ad s-yeɣfer. Terna-d aseqsi-ines, ncallah, amin. Terna-d aseqsi-ines wis sin ɣef ssumat, akka di leswaq i yettilin, kul wa amek i s-d-yettarra ɣef ccɣel-agi, les commerçants. Tura, ccṛeɛ di lḥala umi neqqar lbiɛ, lbiɛ u ccṛa. Lbiɛ u ccṛa, tacerɛit tenna-d belli laṣel, si rriḍa, rriḍa. Ma yella nekkini zenzeɣ, keččini terḍiḍ ad taɣeḍ, ur ilaq ad yi-d-tiniḍ ɣef ayɣer tzenzeḍ-iyi-d tant, neɣ zenzeɣ-ak tant. Wagi rriḍa. Ṛebbi yenna-d: إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. Ma yella tijara yerḍan, mseqbalen, s ccuruṭ qbalen, yiwen ad yaɣ, yiwen ad izenz. Tagi d tamsalt tamezwarut. Walakin acu d-nnan wawal? Imusnawen rnan-d yiwet n lḥaǧa nniḍen, nnan-d ma yella c'est des produits de première nécessité, ma yella lḥaǧa ḍarura, d ifki, d kada, ḍaruriyat, d ddwa, wagi ilaq yiwen ad yernu kter n wacḥal i s-d-yenna lqanun. Yella lqanun deg wannect-agi, wagi lqanun-agi xedment timura i wakken ad ḥerzen tudert imdanen. C'est ça, ad ḥafḍen le minimum, yiwen ur yezmiren ara, i wakken ad ḥerzen tudert, lḥayat, i wakken, wagi la fixation de prix, yella di ddin-nneɣ, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur t-yexdim ara, walakin wigad yusan mbeɛd, xedmen-t, ǧewzen-t, anda tili la nécessité, anda ilaq, iwala lḥakem, win i ɣ-iḥekmen, ilaq ad nexdem kra les produits, kra n ttawilat, kra isafaren, akkagi, lumur akkagi. Lsas deg uxxam ilaq ad yili, ilaq ad, voilà. Atan acu ad d-nini. Ma d lḥaǧa, yeɛni, nniḍen, en général, donc les prix atnan entre deux choses. Imma ad ilin fixes, wigad-agi, il faut yiwen ad ten-yexdem, ur nettxalaf ara. Ma yella anda ddula tenna-yak, yeɛni, tzemreḍ ad truḥeḍ jusqu'à 30% de bénéfice, parce qu'il y a un pourcentage, illa anda 50%, illa anda 30, illa anda 10, ɛla ḥsab acḥal d-yaɣ winna, ɛla ḥsab les charges i yesɛa, i ixelleṣ fell-asen. Donc, wagi ur nezmir ara ad nekcem nekkni. Ma yella yiwen yerḍa ad yaɣ, ma yella ur yerḍa ara, ur nezmir ara. Nezmer kan ad d-nini di lmunasabat, ama d lɛid, ama Remḍan, yiwen ad iṣubb, ula ma yella ccṛeɛ, ini-as maɛlic, ad iṣubb, ad iṣubb Rebbi i wakken ad ibarek deg-s, i wakken ad tili ṛṛeḥma, i wakken ad tili tagmat, i wakken Rebbi sebḥanu ad ibarek di ttjara. Atan acu nezmer ad d-nini. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Nuɣal ar useqsi nniḍen, dima weltma-tneɣ Ǧamila. Argaz-is nni-k i yettnaharen akkagi, yettawi-d, tesma yettɛawan, akken i neqqar dépannage, lameɛna idrimen ttawḍen aṭas s afus-is, akken nefhem. D argaz-nni nniḍen i ten-yettawin, mačči d netta. Tura, wagi d-yuɣal am useqsi-agi iɛeddan. Tura ma yella wagi yefka-yas fi iṭar lqanun. Yefka-yas, yeɛni, akamyun-agi ad ixdem yes, d lǧar-ines, i wakken rubbama ad yernu ad yerfed iman-is, kada, en même temps ad yesɛu netta un bénéfice. Ma yella yeḥtarem d'abord lqanun, parce que ma yella ur yesɛi ara lpirmi, neɣ ur yesɛi ara kada, ad yexdem tawaɣit, azekka d leḥram d'abord. Ilaq ad nẓer d leḥram, ur s-tettakeḍ ara, ma yella c'est pas, ur yerispekti ara lqawanin, tagi d tamezwarut. Llan lqawanin ttwaxedmen i wakken ad ḥerzen tudert imdanen. Ma yella wagi yesɛa le permis du lourd, yesɛa le droit wakken ad yessenhar, ad s-yefk wagi ɛla ḥsab ayen am sefhamen. Ma am sefhamen ad s-yefk 50% ayen yettawi, ilaq winna ur yeskiddib ara, wala ur yettaker ara, ur yetteffer ara, ad s-d-yefk ayen yellan. Atan acu yellan. Ma yella yenna-as efk-iyi-d ayen tebɣiḍ, ayen tebɣiḍ. Yefka-yi-d 60000, yefka-yi-d 80000, wagi d ccerṭ, والمسلمون عند شروطهم. Madam xedmen ccerṭ-agi, ayen i s-d-yefka, ilaq ad iktafi s-yes, ad ibarek Rebbi deg-s. Ma yella yenna-yas un pourcentage, 50, 30%, ad d-tefkeḍ azgen n wacḥal ad d-trebḥeḍ, winna ur ilaq ara ad t-ixdeɛ, ur ilaq ara ad yeffer, ur ilaq ara ad yeskiddeb, ad s-yefk ayen i d-yewwi n lfayda. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Nruḥ ar useqsi n Nadiya, ur ẓriɣ ma nefhem-it-id akken ilaq, bɣan ad rnun aẓekka i temɣart-agi, mbeɛd aseggas ur d-nefhim ara akken ilaq, meɛna neɛreḍ. Tura tamsalt n uẓekka. Tamsalt n uẓekka d tamsalt ikecmen di les traditions kter n tcerɛit. Tacerɛit tenna-d, Rebbi yenna-d, mi d-yehder ɣef lɛebd, yenna-d: أماته فأقبره. Lmeɛna-is ma yemmet lɛebd, ilaq ad terreḍ deg uẓekka. Aman kan, wagi i d ṣṣeḥ, wagi atan xedmen-t. Ama ilaq ad s-terreḍ tura cwiya si lǧihat, s ccahed-nni, bac ur d-yettslax ara kada, yeqqim 40 yum, neɣ yeqqim aggur, neɣ sin, neɣ aseggas, wagi c'est une tradition, ulac fell-as. Akked tezmert. Tanemmirt. Nruḥ ar Wiza, tni Dehbiya. Dehbiya. Dehbiya deg useqsi-ines, ar ɣur-k a Ccix. Dehbiya d ugur i yettilin di tmetti-nneɣ, kra merra akka ad d-yas yiwen ad d-yexḍeb, amek i neẓra, ad d-yexḍeb taqcict, mbeɛd imawlan qeblen, ila anda ur ttqabalen ara imawlan, ttqabalen, nettat ad teqbel, ila anda nettat ur teqbil ara imawlan qeblen. Wagi d ugur, yettuɣal-d aṭas. Walakin di ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu, d zzwaǧ i icudden gar snat twaculin, ur nezmir ara ad d-nini ilaq ad iqbel kan argaz akked tmeṭṭut, abadan, ilaq ad qeblen imawlan, surtout imawlan, les parents. Ilaq imawlan ad ilin qeblen, u lsas n zzwaǧ d argaz akked tmeṭṭut ad ilin qeblen. Ilaq ad yili rrḍa gar snat twaculin, mačči rrḍa gar argaz akked tmeṭṭut, neɣ gar les parents gar-asen. Non. Wagi, ça marche pas comme ça. Axaṭer d uguren ay yilin ar zdat. Ɣef annect-agi, imawlan ur zmireḍ ara ad tsemḥeḍ seg-sen. Mustaḥil, ur zmireḍ ara azekka kan ad yili un problème, ilaq ad d-idxel ababat, ad d-kecmen. Ula Rebbi yenna-d ma ilin uguren, ad d-iceggeɛ yiwen, حكما من أهله وحكما من أهلها, ad d-asen imawlan ad frun tamsalt. Donc, ce n'est pas d zzwaǧ i yettilin gar argaz akked tmeṭṭut di ddin lislami, di tneslemt, ilaq ad ilin yukli rḍan, i wakken azekka lferḥ ad t-cerken irkelli, azekka tameɣra ad tt-xedmen snat twaculin. Af wacagi taqcict-agi ad twali imawlan-ines af ayɣer, ma yella ssebba af ayɣer. Yella di ccerɛit ssebba af ayɣer, ilaq ad tẓer belli ad taɣ awal n lwaldin, ad taɣ awal n lwaldin. Ma yella ulac ssebba akka kan, ixuṣṣ cwiya amek i d-tehder nettat, min naḥiyat, yeɛni, ssɛaya, ttawilat, ad twali ma yella yesɛa ḍaruri, ḍaruri, c'est-à-dire yesɛa axxam, yesɛa lxedma, yesɛa kada, ad tqenneɛ lwaldin, yesɛa le minimum, le strict minimum. Ma yella yesɛa ara ula le strict minimum, d lwaldin i yesɛan lḥeqq dagi, xaṭer yella minimum. Rebbi yenna-d: أسكنوهن من حيث سكنتم من وجدكم. Iqqar-d ilaq ad sen-d-theggiḍ axxam anda tili tmeṭṭut. Iqqar-d: يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. Win yesɛan tazmert, win i izemren. Mačči kan akkagi ilemẓi iruḥ ad yawi lamana, mbeɛd ad yuɣal ad yettsufri, ad yessufri, ad yessufri iman-is, ad yessufri akk tawacult nniḍen. Idan, yiwen ad iwali anda yella, yeɛni, ṣṣwab. Ma yella d nettat i yesɛan ṣṣwab, ad tt-tqenneɛ lwaldin. Ama ad tezweǧ bla lwaldin, atan ur yeǧuz ara wagi di ccṛeɛ n Rebbi subḥanu. Ama tesɛa ddnub, ma yella yeqqim akkagi argaz-agi, ur tesɛi ara ddnub. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Naṣer, aṭas iseqsiyen i d-ittuɣalen akkagi, i yecban wagi, imsefliden i ileḥḥun akkagi deg iberdan, tikwal ad ɛeddin ur ttfaqen ara ad ḥazen lḥayawan akken yebɣu yili, wagi yenna-d d amcic. Naɛam, lḥiwan di ccerɛit-nneɣ ur ilaq ad tenɣeḍ s leɛmada. Wagi d ddnub. Wagi qqaren-as sebɛa tkeffarin, nekkni, takeffart, ya fi lḥaqiqa ulac ukan di ccreɛ, walakin yella ccreɛ belli d lkabira, ma yella tenɣiḍ, yezmer Rebbi ad k-yessekcem ula ɣer times, ma yella s leɛmada. Wagi ama d amcic, ama d aqjun, ama d lḥayawan i yellan, ur yeǧuz ara i wakken yiwen ad d-yas ad t-ineɣ, neɣ ad t-yesserɣ, neɣ ad ilɛeb s-yes, i wakken ad yemmet, ḥram di ddin-nneɣ. Ddin-nneɣ yeqqar-d ula ma yella tebɣiḍ ad teččeḍ, tebɣiḍ kada, فأحسنوا الذبحة إذا ذبحتم. Yeɛni ula ma yella d ččiččin ad teččeḍ, ilaq ad txedmeḍ s ttawil, s ṛṛeḥma, ilaq ad tesɛuḍ ṛṛeḥma. Ma yella mačči s leɛmada, amek i d-yusa deg useqsi-agi, wagi lɛebd-nni ad yesteɣfer Rebbi, yekfi. Walakin ilaq yiwen ad yettarra, yeɛni ddehn-is, ad yettarra ddehn-is, iwala-t yeɛni ad décélérer, ma yella yaccélérer, ad yessenqes cwiya. Ma yella, yeɛni, yezmer ad yestasyuni ma iɛedda kada, yiwen ad yexdem, yeɛni, cwiya lḥir, i wakken, amek i qqaren akkagi tura, yiwen ur ineqq ara lḥayawan bla, yeɛni, ssebba ulac ɣef acu, ma yella mačči s leɛmada ad yesteɣfer Rebbi. Rebbi ad s-yeɣfer, ncallah. Ncallah, dima di temsalt n Remḍan, neɣ? Aseqsi-nni nǧaweb-it-id Karima, Remḍan, tenna-d tesɛa setta wussan n Remḍan ur ten-tuẓam ara, tura tferq-iten tlata wussan, mbeɛd tlata, tlata, yeǧuz, ula ma yella yiwwas, yiwwas yeǧuz. Lmuhim, Rebbi yettalas-ak setta wussan, ad ten-tuẓameḍ, d aya yellan deg-s. Dima deg iseqsiyen i ɣ-d-iwwḍen, dima ɣef Remḍan, Linda. Uqbel yella aseqsi n Ɛmer ɣef lɛebd. Ɛmer ɣef lɛebd i yesɛan ssḥur, lǧin, akka. Tura nekkni dayman tamsalt-agi nenna-d belli ur ilaq ara yiwen ad s-yefk azal ur yellan ara. Ur yellan ara di ddin-nneɣ. Nekkni lɛebd Rebbi ixleq-it-id qawi. Yefka-yas-d, yeɛni, lqewwa, yefka-yas-d allaɣ, yefka-yas-d, yeɛni, amek i qqaren akka, les capacités mentales-ines. Tfehmeḍ? Armi d-yenna: إن كيد الشيطان كان ضعيفا. Cciṭan i d-yenna Rebbi ḍɛif, wala linsan, ur d-yenna ɣef linsan ḍɛif. خلق الإنسان ضعيفا. Naɛam, ixleq-it-id Rebbi subḥanu, ur yezmir ad yelḥu weḥd-s, ur yezmir ara ad d-yekker weḥd-s, cwiya, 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 yettimɣur. Ixleq-it-id Rebbi من ضعف، ثم جعل من بعد ضعف قوة، ثم جعل من بعد قوة ضعف وشيبة. Amek i d-yenna di laya nniḍen. Walakin linsan-agi, lɛebd-agi, yefka-yas Rebbi aṭas, yeɛni, amek i qqaren, n ttawilat, yefka-yas allaɣ, yefka-yas axemmem, yefka-yas lɛilm, yefka-yas tamusni. Ur ilaq ara lɛebd ad yuɣal ddaw n cciṭan, ad yuɣal d cciṭan isufel-as, netta yetḥekkam fih, ad yuɣal akini, atan ulac acu yezmer ad xedmeɣ, atan ruḥ ɣer ccix, ruḥ ɣer flan, ruḥ ɣer kada. Lɛebd ilaq ara ad yeffeɣ ɣef tilisa n temsalt-agi. Lkayd n cciṭan ḍɛif. Rebbi subḥanu kul ma d-ihḍer fell-as, leɛmer i d-iqqar belli yestawla cciṭan, la, iqqar-d yewaswis cciṭan, d lɛebd i yettruḥun ar lwasawis. Lwaswas-agi kan truḥuḍ ara ɣur-s, ad teqqimeḍ toujours fort, ad teqqimeḍ yeɛni s tezmert-inek, s leɛqel-inek, ila ɣir dalika. Ṛebbi iqqar-ak ittweswis, walakin d keččini i yettruḥun ar ɣur-s. Ma yella ur truḥeḍ ara, lɛebd, akka ad d-nini, ama acu yexdem yiwen, ad iɣer awal n Ṛebbi subḥanahu, wakken ad yuɣal qawi liman, ad yernu ad iẓẓal, ad idɛu Ṛebbi subḥanahu, ncallah, ma yella yesɛa akkagi ḥaǧa akkagi, ad iruḥ, ncallah, avec le temps. Tanemmirt, Ccix Burbiya, mazal-aɣ dima ɣef yiseqsiyen i d aɣ-d-iwwḍen, waqila ɣef Remḍan sɣur Linda. Tura, ma yella nefhem, tenna-d win yuẓamen lǧemɛa ssebt. Ma yella hder ɣef ssunna. Ssunna ad tuẓameḍ lǧemɛa ssebt yeǧǧuz, atan t-id-nini, yeǧǧuz ad tuẓameḍ lexmis lǧemɛa, yeǧǧuz ad tuẓameḍ lexmis lǧemɛa ssebt, yeǧǧuz ad tuẓameḍ lǧemɛa ssebt, ama lǧemɛa weḥd-s, aṭas i d-innan mekruh, mekruh, ad tuẓameḍ ssebt weḥd-s, aṭas i d-qqaren lɛulama, mekruh, ma yella ɣef ssunna nhedder. Ma d lwaǧeb, d lferḍ, ad t-yuẓam mi s-ihwa yeǧǧuz. Ama d lǧemɛa akked ssebt, ama lexmis akked lǧemɛa, ama wagi d lferḍ, mi t-yuẓam yiwen yeǧǧuz. Mi yella ṭṭlaba, ma ṭṭlaba yeǧǧuz. Kif kif yeǧǧuz. Yeǧǧuz axaṭer d lferḍ. Yerbeḥ. Tanemmirt a Ccix. Nruḥ ar Faṭima dima d Remḍan nnefsa. Tameṭṭut nnefsa. Yella tani, tenna-d turga, aseqsi nniḍen, turga lmuṣḥaf. Turgit lmuṣḥaf d lḥaǧa yelhan. Sik aql-ik tḥemmleḍ lḥaǧa-agi turgaḍ, xaṭer lɛebd ma yargu lḥaǧa, lḥaǧa f acu yettxemmim. D lḥaǧa i d-itteffɣen, donc, lḥaǧa yelhan. Yurga yiwen lḥaǧa yettxemmim fell-as, d Lqur'an, d nnesxa, nnesxa d awal n Ṛebbi subḥanahu, d ayen i d-ittawin lxir, d ayen, yeɛni, ma yetbeɛ-it yiwen ad yaweḍ ar bir laman, ncallah, ar laman. Ncallah. Lḥaǧa lɛali, ncallah. Ad nuɣal ar useqsi-agi dima Remḍan, ɣef tamsalt yeɛnan nnefsa. Melmi ad terr, wakka i d-tenna tesɛa tamɣart, ur tettṛebbi daɣen arraw-is d imecṭaḥ. Tenna-k amek ara xedmeɣ, ma tt-rǧuɣ i wakken ad terr, neɣ akken i d-nefhem, d tin i yeččuren akkagi, tesɛa ccɣel ɣer yiri-s aṭas. Tura ma yella twala iman-is, yeɛni, tettwaḥreṣ. Tettwaḥreṣ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tagi nezmer ad s-nini ad tefdi. Ad tefdi ma yella vraiment chaque année ur zmir, kul yal aseggas, aseggas ad ileḥḥun ur zmir ara, wayeḍ ur zmir ara, aṭas ur zmir ara ad tɣermit. Walakin lḥala-agi, ḥala kra kan lḥalat i yellan akkagi. Ɣef ayɣer? Axaṭer Ṛebbi subḥanahu yefka-yak tudert. Ma yella bac aseggas-agi ar qabel. Ma mačči ar qabel, ar wabel. Ma mačči ar wabel, ad tɣermeḍ ya Ṛebbi, yiwwas, yumayen, telt yyam deg useggas, alamma kfan. Wagi d ṭṭlaba, ur ttruḥuḍ ara ar lfedya-agi, alamma twalaḍ belli ur tezmireḍ ara. Dayen maḍi. Dayen maḍi. Ɣef ayɣer? Axaṭer aql-ik ad tettɛiciḍ, tettidireḍ, tzemreḍ, tesɛiḍ tazmert, alamma teɣli tazmert, i wakken nruḥ ar lfidya. Ar imusnawen, akkagi kan. Wagi, nnefsa. Nnefsa, tirda, alamma teɣli tezmert. Remḍan, ṭṭlaba-ines, axaṭer d lwaǧeb, d lferḍ, yiwen ula ma yettɣram. Ɣef wagi imɣaren-nneɣ zik, a Racida, mustaḥil ad teǧǧen, mustaḥil. Ad tafeḍ yehlik, ad tini tejričči, kada, lmuḥal. D lmuḥal, ttugaden mliḥ, mliḥ, ad k-yini taxatemt n Remḍan, yesɛa lqadasa ameqqran. D tinna d tacerɛit-nneɣ, d tinna i d taɛerfit, d tinna i d taneṣlit. Akkagi ula yetbeɛ, alamma kan ɣelqet fell-as tiwwura, ur yezmir ara, dinna iǧuz. Tanemmirt a Ccix, nruḥ ar Ɛelǧiya, aseqsi-ines, tenna-k mi tella meẓẓiyet, teḥka-tt-id, teǧǧa-tt-id ad tesseww imekli, ǧǧan-as-d llufan ar ɣur-s, tenna-k tewwet-it, yella yettru. Yella yettru, tewwet-it. Tura xaṭer neṣṣaḥ, tura tewteḍ aqcic amecṭuḥ i yellan di dduḥ, tagi d seyyi'a. Tagi d seyyi'a. Tis snat ma yettru, imejjayen qqaren-d yelha, yessufuɣ-d. Kun ur neẓra ara, walakin tura tamussni tewweḍ-d, tenna-d belki ilaq ad yettru. Justement. Ilaq ad yettru llufan. Ilaq ad yettru llufan. Donc, tura, ur tessin ara, ur teẓra ara, mačči s nniya, akka, tessewway en même temps, yella yettru, ijjin-att akka, testeɣfer Rebbi, Rebbi ad s-isemmeḥ wagi, ulac fell-as, ncallah. Ulac fell-as. Tenna-k ɣef Remḍan, acḥal ur tuẓam ara armi meqqret? Wagi yella fell-as. Winna ulac fell-as, walakin yella fell-as, axaṭer wagi yiwen yella meqqar, yella yezmer, yella yesɛa leɛqel ar ɣur-s, lǧehd, ur yuẓam ara yiwen, d ddnub ameqqran. Ɣef wagi nnbi ucbiḥ yiwwas nnan-as, ma yella yečča nnbi yiwwas lɛebd, amdan, yiwwas. Yezmer ad t-iɣrem. Ini-as, teẓram, ukan ad yuẓam akk ayen i d-iqqimen di leɛmer-is ur yettuɣram ara yiwwas. Yebɣa ad s-yini lajer-nni iruḥ, yiwwas-nni iruḥ. إذا ذهب يوم فلا يعود إلى يوم القيامة. Ma iruḥ ass, yezmer ad d-yuɣal? D-tuɣal ara. Tuɣal d wayeḍ i d-yettuɣalen. Mi d-yettuɣal ara winna. D-yuɣal ara ass-nni. Walakin, lḥemdullah, Rebbi yeǧǧa-d ttawba. Ttawba. إلا من تاب. Rebbi qad إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Win yeɛni itub ar Rebbi subḥanu, yuɣal-d, ixdem lxir, yerna-s zzyada. Rebbi yenna-k, wigad-agi, فيتوب الله عليهم. Yenna-d: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون. Iqqar-d a lmumnin, tubem ar Rebbi subḥanahu. Donc, tagi d ttawba i s-ilaqen, xaṭer 50 sna. Ukan d yiwen useggas-nni ad truḥ ad tɣermeḍ. Mi 50 iseggasen. 50 iseggasen, ad nekkes 20 sna, acḥal ad d-iqqim? 30 sna. 30 sna, on va les multiplier par 30, 30, on va les multiplier par 60, ad naf aṭas d iseggasen. Ɣef wannect-agi, tagi, ad teɣrem ayen tzemmer, ad tuẓam nnafila, ad tketter, yeɛni, ṣṣiyam-agi mu neqqar أيام البيض، أيام الاثنين والخميس. U ssunna aṭas i yellan deg useggas, ad tfares kra n tegnatin, am Ɛacura, am Ɛarafa, ad d-iḥuǧ yiwen, ad d-iḥuǧ lḥeǧ. Lḥeǧ-agi, axaṭer ayen iɛeddan irkelli, i wakken ad thuddeḍ s wacu? S lḥeǧ. Yenna-yas Nnbi صلى الله عليه وسلم i unebrid: الحج يهدم ما قبله. Yeɛni, ad isegrireb sseyi'at i yexdem lɛebd. Ad t-id-yerr am llufan ass-nni i d-ilul. Yenna-yak: من حج ولم يرفث ولم يفسق عاد من الحج كيوم ولدته أمه. Ad d-yuɣal d llufan yezdigen, d une feuille blanche, ttwaketben ara sseyi'at. Ṭabɛan, ma yella yeqqim akken, a Racida, c'est très important. Ma yella yeqqim akken, ur yuɣal ara ayen yella ixeddem zik. Ɣef wannect-agi aṭas n lumuṛ i yezmer ad yexdem lɛebd, i wakken taẓallit n deg yiḍ, Rebbi yenna-d: إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين. Tagi d ddikra, ad tẓall قيام الليل. قيام الليل. Rebbi ad s-isemmeḥ, ncallah. Ncallah. Nruḥ ar Wiza, aseqsi-ines, Ccix, qbel kan nfak tadwilt, tenna-yak, leɛcur, twalaḍ akka gar arraw-is gren-d daɣen axxam, tenna-yak ma nefk leɛcur aseggas-agi neɣ ala, nesteqsa-tt, tenna-yak werɛad yessenya kra. Win, yeɛni ad d-ijemɛen idrimen, i wakken ad yaɣ taɣawsa, ama d axxam, ama d ṭunubil, ama. Ma yella ur yexdim ara lekwaɣeḍ i wakken idrimen-nni, ils vont être transférés, ad uɣalen ar bab-nsen, mazal-iten yinek, ad tɛecreḍ fell-asen. Yiwen ubrid deg useggas, mačči yal aggur. Yiwen ubrid deg useggas ad iɛcer fell-asen, mbeɛd ma yella yexdem les papiers, lekwaɣeḍ, ikul yessenya, i wakken ad yuɣal, yeɛni idrimen-agi ar bab-nsen, keččini ad tesɛuḍ axxam, yufa tessenyaḍ, winna xlaṣ. Ama uqbel, fa ad tzekki, ad tɛecreḍ fell-asen. Yella useqsi aneggaru, yeɛni, di kra n tawani kan, n Fariza, tenna-d axaṭer tagi tezweǧ aggur, bac ur tɣimi ara d ugur ɣur-s. Tenna-d, yeɛni, xemmas n yiwen lfatiḥa, walakin imam-agi ur d-ifiɣ ara s zzawiya, ur d-ifiɣ ara kada, mačči d ccerṭ, lmuhim, llan larkan, llan, umi neqqar ccuruṭ, ihḍer-asen, isfehm-asen, maɛlic, yeɛni, mačči d rrukn, mačči d ccerṭ ad yili limam iffeɣ-d, mačči d ccerṭ akk ad yili d'abord limam-agi, ilaq ad ilin ccuruṭ llan, larkan llan, am lwali n teqcict, am ccuhud llan, lmahr, ṣṣdaq, fa zzwaǧ ṣaḥiḥ, lfatiḥa tṣeḥḥa, ulac ɣef wacu ad terr ugur, weltma-tneɣ tqelleq Fariza. Tanemmirt, Ccix Burbiya. Tanemmirt i kunwi i d-isawlen, nessaram nerra-d akken ilaq ɣef iseqsiyen-nwen. Neǧǧa-ken di lehna, di lxir, nɛam Ccix Burbiya. Tanemmirt-nwen, tanemmirt-nwen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad ibarek Rebbi, ncallah.